Yo probé yo un día otra vez. Así que ya probé yo esto. Carrera. Abajo de toda la gente de ese tamaño, de centenar. Yo no me la marques, crack. Larvi.